Yo nací donde la neblina baja despacio desde los cerros, donde la tierra no se pisa, se pide permiso, y donde los muertos no se van del todo. Solo aprenden a caminar sin hacer ruido. En mi pueblo decían que el Perú no solo se mira, se escucha de noche, cuando el viento habla en quechua antiguo, cuando las montañas crujen como huesos viejos, y uno entiende que hay historias que no quieren ser olvidadas. Yo era joven cuando ocurrió, pero esa noche me envejeció el alma. Fue un fin de año frío, sin música, sin risas, con las estrellas demasiado quietas, como si el cielo estuviera conteniendo la respiración. Las campanas no sonaron, los perros no ladraron, y eso, hijo, en los Andes es mala señal, porque cuando los animales callan todos a la vez, es que algo más antiguo que nosotros anda despierto. Mi padre me dijo, sin mirarme a los ojos, no salgas cuando el cerro esté oscuro por dentro. Y yo no entendí esas palabras hasta mucho después, cuando vi la sombra bajar sin cuerpo. No era hombre, no era animal, no era viento, era como un recuerdo caminando, como un pecado que aprendió a moverse, y su paso no dejaba huella, pero sí frío. Las casas cerraron puertas, las velas temblaron solas, y la tierra, te juro por esta cana que ves, se estremeció como si algo hubiera regresado a cobrar. Una deuda muy antigua que el Perú guarda en silencio. Dicen que hay lugares donde el tiempo se rompe, y esa noche uno de esos lugares se abrió frente a mí, porque escuché mi nombre dicho por una voz que no era voz, sino eco, memoria y amenaza juntas. Quise correr, pero las piernas no obedecen al miedo, obedecen a la verdad, y la verdad era que aquello venía por alguien, y no siempre se equivoca. Desde ese día entendí que el terror no grita, susurra despacio, como rezo mal aprendido, y se queda contigo, incluso cuando amanece, porque hay amaneceres que no limpian nada. Esa noche el cerro no estaba negro, estaba hueco, como si le hubieran sacado el alma, y cuando un cerro pierde el alma, hijo, empieza a caminar lo que fue enterrado sin perdón. Yo sentí el olor antes de ver nada, un olor a tierra mojada mezclado con velas apagadas, con ropa guardada muchos años, con miedo antiguo, de ese que no se aprende, se hereda. Los abuelos decían que hay años que no terminan, que se quedan abiertos como heridas, y ese fin de año fue uno de esos, porque el tiempo se dobló justo frente a mi casa. Vi la sombra detenerse donde nadie se detiene, junto al muelle viejo, el que nadie corta, y supe que no era casualidad, porque ese árbol conoce más muertes que el cementerio. Quise rezar, pero las palabras no salían. Se me quedaban atoradas en el pecho, como si alguien las empujara de vuelta, porque no todo lo que aparece quiere ser bendecido. Entonces escuché pasos que no tocaban el suelo, que iban en el aire, Juárez. Fue algo aterrador. Pasos que no pesaban, pero que hacían temblar el aire, como si algo caminara desde otro tiempo. En los Andes el silencio no es ausencia, es aviso, y cuando todo calla al mismo tiempo, es porque el cerro está escuchando primero. Sentí que alguien me miraba sin ojos, que me reconocía sin verme, y comprendí algo que nunca olvidé. No todas las presencias vienen a asustar, algunas vienen a cobrar. Esa sombra no buscaba sangre, buscaba memoria, buscaba desenterrar cosas del pasado andino, buscaba a alguien que supiera la verdad, y yo, sin saberlo, ya estaba marcado. Desde esa noche supe que el Perú guarda cosas bajo la tierra, cosas que respiran cuando nadie las nombra, y que hay historias que si no se cuentan, vuelven caminando para ser escuchadas. Esa madrugada recordé lo que decía mi abuelo cuando abría la Biblia gastada. No la leía fuerte, la susurraba como quien despierta algo peligroso. Hay noches en que los muertos oyen cuando se abre la palabra, y entendí por qué nunca la abría después de la medianoche. Porque está escrito, hijo, que la tierra vomita a los que esconden sangre, y yo sentí que el suelo respiraba bajo mis pies, como si buscara expulsar algo que llevaba siglos tragándose en silencio, igual que Caín, caminando con su culpa sin tumba. El viento empezó a soplar en círculos, no en línea, como esos remolinos que no son vientos sino aviso. Y me vino a la mente aquel versículo que dice que
Aún las piedras clamarán cuando los hombres callan. Yo quise cerrar la puerta, pero mis manos temblaban, porque recordé que en Egipto no bastó cerrar, había que marcar el umbral con sangre, y esa noche supe que no todas las casas están marcadas para ser pasadas por alto. La sombra se detuvo justo frente a mi ventana, y aunque no tenía rostro, sentí su mirada pesada, como la del ángel que no pregunta nombres, solo cumple lo que fue escrito antes de que nacieras. Pensé en Sodoma, pensé en Lot, en cómo mirar atrás convierte el miedo en piedra, y aún así quise mirar, porque el terror más grande no es ver, es no entender lo que te elige. Escuché un murmullo que no venía de la boca, sino del aire mismo, algo encantador y fuerte, como cuando el profeta oyó la voz suave entre el silencio, pero esta no traía consuelo, traía cuenta pendiente. Decía mi nombre sin decirlo, como si ya estuviera escrito en algún libro que no es de vida. Y recordé que la Biblia habla de libros abiertos, pero también de otros donde se anota lo que nadie confesó. Entonces supe que el cerro no estaba maldito, estaba testificando algo sobrenatural, porque la tierra también da testimonio delante de Dios. Y esa noche había llegado el día de declarar. Caí de rodillas no por valentía, sino porque las piernas ya no respondían. Y recé como se reza cuando no sabes si Dios escucha, o si el juicio ya está caminando hacia ti, porque hay oraciones que no piden salvación, solo verdad. Ya no es solo lo que aparece, es lo que fue escrito, lo que se ocultó, lo que ahora exige respuesta. Caí de rodillas no por valentía, sino porque las piernas ya no respondían. Y recé como se reza cuando no sabes si Dios escucha. Yo también escuché ese viento, no lo escuché con los oídos, sino aquí en el pecho, como cuando la palabra de Dios cae pesada. Y no te deja dormir, como cuando sabes que algo se hizo mal, y la tierra misma empieza a reclamar lo que se le debe. Porque nada queda escondido bajo el cielo, ni siquiera en los cerros más altos, ni en las nubes. Esa noche, cuando tú regresaste pálido y temblando, yo ya estaba despierta, porque los perros no aullaban por costumbre, sino por aviso. Y mi abuela decía que cuando los animales lloran sin ver nada, es porque los ojos del alma están viendo lo que los nuestros no soportarían mirar. La Biblia dice que la sangre clama desde la tierra, y yo entendí ese versículo allí mismo, cuando el suelo crujió suave bajo mis pies, como si respirara, que nadie quiso confesa, pero que Dios nunca olvidó. Tú pensaste que era solo un niño perdido, pero yo sentí que era más que carne y hueso, sentí que era una prueba, como aquellas que llegaron al pueblo de Sodoma, cuando nadie quiso abrir la puerta, cuando el miedo fue más grande que la misericordia. Esa noche soñé con fuego cayendo lento, no quemaba casas, quemaba conciencias, y una voz antigua decía: porque tuve frío y no me abrigaste, tuve miedo y me cerraste la puerta, y desperté triste y llorando, con el sabor de ceniza en la boca y el corazón golpeando como campana de difunto terrorífico. Desde entonces supe que el cerro no estaba maldito, viejo, estaba dolido, porque los Andes no olvidan. Y cuando eso pasa, el silencio se vuelve castigo. Por eso, cada fin de año, cuando todos brindan y ríen, yo rezo en voz baja, porque sé que no todos los pecados gritan, algunos caminan descalzos, otros llaman a la puerta, y los peores esperan pacientemente a que el tiempo nos alcance. Hay verdades que no se cuentan para asustar, se cuentan para despertar, porque el terror verdadero no es ver sombras en los cerros, sino morir con el corazón endurecido, creyendo que Dios es solo para las fiestas y no para las decisiones que duelen. Yo entendí tarde que ese niño no vino a pedir pan, vino a medirnos el alma, porque así camina Dios desde siempre, disfrazado de necesidad, escondido en el que nadie quiere mirar, probando si el amor que decimos tener es real, o solo palabras bonitas para quedar bien. La Escritura dice que muchos dirán: Señor, Señor, pero Él responderá que nunca los conoció. Y eso da más miedo que cualquier aparición, porque significa vivir toda una vida creyendo que estamos con Dios, cuando en realidad solo estamos cerca de una religión vacía. Esa noche el cerro habló. Sí, pero no con maldad. Habló como habla Dios cuando ya no queda tiempo,
cuando la conciencia no escucha susurros y necesita temblores, porque el amor rechazado se convierte en advertencia. Y la misericordia despreciada en juicio silencioso. Desde entonces aprendí que acercarse a Dios no es prender velas, ni repetir rezos aprendidos, es abrir la puerta cuando tiembla el alma, es compartir el pan aunque falte, es amar cuando da miedo, porque así amó Cristo, hasta el final, sin condiciones, sin excusas. Hoy, al final del año, yo no le temo a la oscuridad de los Andes, le temo a un corazón que ya no siente, porque cuando el corazón muere, ni Dios entra por la fuerza, Él solo llama y espera. Hijo. Y sientes un nudo en el pecho, no es miedo, esto es tu espíritu despertando, es Dios todo suave, no mañana, no cuando sea cómodo, sino ahora, mientras todavía hay vida. No busques a Dios por terror ni por castigo. Búscalo por verdad, porque Él no quiere asustarte, quiere salvarte, pero la salvación empieza cuando dejamos de huir. Cuando miramos de frente lo que somos y le decimos con humildad: aquí estoy, cámbiame. Los Andes seguirán de pie, el tiempo seguirá pasando, pero el alma no es eterna por descuido, lo es por elección. Y hoy, mientras escuchas, todavía puedes elegir bien, todavía puedes abrir la puerta